Alors, top shnaki wala faltuk. Y a-t-il la fonction, par exemple, f1 de t égale à, par exemple, a exponentielle moins xt. Y a-t-il la f2 de t égale à, par exemple, a moins exponentielle moins x de t. Bon, neuf ça va, d'accord. Donc, on va faire le faltuk f1 de t qui faltet mit f2 de t. Chips n'arlo. On a un cas de trône. نختار الانتغرال مول انفيني بلس الانفيني تاع اف 1 دو تاو دونك لي فاريان تاعي تاو مع تي 1 فوا اف 2 تي موان تاو دي تاو داكور معناها اون فان انتغري بارابور ا تاو مش بارابور ا تي داكور دونك غادي نسحق انت اف 1 مهم شوف كي تحط اف 2 باغي كي نحط اوكي مول انتغرال بلس الانفيني مول انفيني بلس الانفيني تاع اف 1 de t moins tau f2 de tau donc on a mis hemch كون يجي قبل الاخر واش كون تقلب غادي ما يهمش بيه دون اوتر كا حنا باش ناخذ بطبيعه القاعده الاولى وحنا بيان سور احنا دون سو كا لا هما زوج كيف كيف بيه دونك انا باش ناخذ هذايا ونصغرها باش نجم نخدم بيه دونك قلنا كالعادة دونك هنا اش حاجتي حاجتي ب f1 دو تاو دونك شو معناها ما عادش نحط تي نحط تاو دونك a اكسبونونسييل موان x دو تاو دونك حاجتي f2 دو تي موان تاو معناها اوليو دو تي باش نحط تي موان تاو دونك هنا ايكال a اكسبونونسييل موان x في بلاصة تي نحط تي موان تاو فوالا دونك انا شنو في الانتيغرال تاعي فيت دونك هنا ايكال الانتيغرال من موان انفيني plus l'infini de heavy fois heavy donc a exponentielle moins x tau fois a exponentielle moins x t moins tau d tau donc comme on a l'année mais donc on a échoué la constante donc a carré exponentielle moins l'intégrale plus l'infini blablabla moins x tau ou n exponentielle je suis hello mara عندي كده عندي exponentielle a plus b là je me rends exponentielle de a fois exponentielle de b avec chaque chose donc exponentielle moins xt fois exponentielle moins enfin plus x tau d tau ok donc d'ailleurs faut pas choisir là bas mais à chaque fois d'ailleurs quand elle d'ailleurs ne dépend pas de tau elle est quand même constante donc c'est d'ailleurs qui est d'ailleurs je rajoute là bas toi elle est égale à au carré exponentielle moins xt toi elle est l'intégrale على في العادة نجي نحطوها مثلا t 0 اللي هي إيكال زيرو حتى شي لت t كيلكونك داكوغ دونك هنا تبقى لي الباقي x تاو اكسبونونسيال x تاو d تاو دونك كيف كيف حنا قلنا عندنا اكسبونونسيال دو a فوا اكسبونونسيال دو b هي اكسبونونسيال دو a بلس b دونك هنا دون سو كالا اكسبونونسيال دو موان x تاو بلس x تاو اللي هو اكسبونونسيال دو زيرو اللي هو إيكال 1 داكوغ دونك هنا إيكال a كاري exponentiel moins xt l'intégrale de t égale à 0 0 حتى شي t نتاع d tau اللي هو a au carré exponentiel moins xt هنا tau entre t 0 et t donc هذايا شوفي a carré exponentiel moins xt t moins t 0 واللي هو زي قلنا égale à 0 donc je نحيوها donc هنا تولي لي a carré exponentiel moins xt fois t d'accord donc c'est هو le fal donc ben je vais نعود نخلي القاعده نتاعي ديما باش ناخذ نظره على معناها هذيك ben تعاد ليكزرسيس اخر كي يبدا نعرف هذايا بطبيعة يعطيني باغ اكزومبل يقول لي احسب لي الفال دونك هذا اس دو تي اي فونكسيون كي فاتت ميت ديراك دو تي موان تي انا هنا مش ناخذ نفس الشكل فوق الانتغرال اللي كتبته هنا باش نعرف ديريكت اللي بدا عندي فالتونغ مع ديراك معناها الوسطاني هذا باش نحشيه ديريكت لهنا وتوفى الحكايه دونك هنا اس دو تي موان تي دونك توفى الحكايه هنا دونك هذيك على خاطر لا فونكسيون تريفيال فالتونغ سي ان فالتونغ تريفيال بس ناخذ اكزامبل اخر وهنا قال لي توا اعطاني اف 1 هنا par exemple f2 t égale à a exponentielle moins x de t ou f2 t c'est une fonction encore là où il y a u de t d'accord donc on a f1
de t قفلت تميت اف 2 دو تي واحده باش نقلبها حتى بالتاو ولوقت حتى تي مون تاو دونك بور كومونسي ديما ننصحك اكتب الفورما ديريكت غادي ودون سو كاه لا باش نحط تي مون تاو لهنا دونك انا ا اكسبونسييل موان اكس تي مون تاو وبعد هنا فوا اكسبونسييل فان او 2 تاو دي تاو داكور دونك هذا او 2 هذه هي سوات تاو دونك او دو تاو باش كوني هاك داكور دونك هنا باش نحط كي العادة الانتيغرال ديما من تي زيرو اللي هو قال زيرو حتى تشيل تي تاع ا اكسبونسييل موان اكس دو تي فوا اكسبونسييل دو اكس تاو دي تاو دونك العادة هذيك العادة حينا في بعضها باش نجم نخرج لي كونستانت على برا دونك ثم زوز دي سوسون دي كونستانت ليش حط عليه غادي تي زيرو وهنا تي فان نخرج سعر كونستانت لبرا A exponentielle moins xt, l'intégrale t0 t, exponentielle xt, tau, d tau. Donc, il y a un champ primitif, il y a un tau, ou bien il y a un 1 sur un haja libratli. Ok, donc il y a un a exponentielle moins xt sur x, exponentielle x tau t, on est t0. D'accord, donc on est a exponentielle moins xt. Sur x, moins exponentielle xt, où on est moins 1. Rate exponentielle de 0 égale à 1. Ben, nirou exemple r. Ben, donc, attendez, f1 de t égale à a exponentielle moins xt, f2 de t égale t fois u de t. D'accord, donc dans ce cas aussi, dans ce cas-là, je dirais t, vous avez tort. Ben, donc, égale l'intégrale de t0. Le t, nta a exponentielle moins x t moins tau fois tau u de tau d tau. D'accord? Donc on est égal qui la rate est constante et tout ce qui ne dépend pas de tau est constante. Ça veut donc on est exponentielle de t, donc on est constante, donc a t0 t exponentielle moins xt fois exponentielle x tau tau u tau d tau. D'accord? Donc tau a exponentielle moins xt t0 t exponentielle x tau tau faudrait égal à 1 ou d tau. Donc tau donc mort à la fille et mort à la fille primitif ta x t donc on est en de cas direct n'est pas que bad pour la cb et après donc radio b pour ma hache au très importante et bien qu'il calme et les haïa qui est dans dit rejeté que fois rejeté recte fois recte donc rien par exemple mais je crois donc zonder qui fait être mute mais mais dans ce cas-là, vous avez par exemple le même tiers égal à A, vous avez le même tiers égal à B, à un moment donné, vous avez le même tiers. Donc vous avez le même tiers à C. Vous avez le même tiers à C. Donc multiplie que C, donc vous avez C sur 2. Donc pour avoir C sur 2, vous avez moins C sur 2. Donc vous avez qui fait C sur 2, vous avez moins C sur 2. Le résultat, vous avez le même tiers à C. Vous avez le même tiers à C. هذه نتاعها تفضل كومونسي نشوفوها اللي هي A فوا B فوا C A فوا B فوا C دونك هذايا كان عندك نفس الحكاية دونك حط هنا A كاري ولا B كاري ولا كي مش كيف كيف تحط لهم A فوا B فوا C أما هنا لازم تكون عند نفس الحالة دونك هنا لازم تكون لي C و لي C باش نطبق هذايا داكوغ دونك هنا الحالة هذي دونك هذي كلها تولي 2C معناها هذي باش تولي C و هذيا موان C هذي حاجة الأولى حاجة أخرى حبيت نحكي عليها اللي هي يبدا عندي مربع هكا هذا ان لو تاع ان كي فالت ميت مربع اخر نفسه باش تعطيني كيف كيف مثلث اما ابارتير من هكا دونك هنا 2 1 و 3 1 داكوغ فوالا دونك هذا هو بالنسبه للفالت دونك